Mo patla se nokla sa. Obo bwswk khe rwjak kha? 20. 20 da 25. 20. Joto jaga. Machine se romjak ya madam bo agi. Suborna 20. Tak romdi, romdi, 25 kilo aro. Oi, phita kwrwi da. Ah, phita tu phita. Oh, phita to kwrwi yang kwrwi. Phita kwrwi. Sina tongta, tongta. Mo to tak utho kai to thangmai nai he diba. Naimani yo, ayang bo. O tabuk, obo to camera agi sini khaijak. Obo bai tak oro usuk suk wngkha. Yang usuk wng sinai, usuk jora wng sinai. Abno ang borok rok sinai. Ke tabuk o machine bai soman ni blai. Abo tei jibono kho ma maya. Baksa jak kuthuk, baksa jak kwbang, baksa jak kom. Kom, obo bo average kwbang jakha ta. Tabuk ang lama suka. Ang oro, obo naharwi se tinta wngkok khaiwi average o naharnai. Abo wngkha niyom PWD. Soita ek. Tei naigra di. Saka tak saka hingka o tak si khai tongnai. Mano ogun bara tei khai. Ano, waham, 22 ni simi, 22 23 ni simi srikya. Abo khairnan khairiya, abo contractor bo phuru sini sinai. Ano ma khairina? Ko ya, ei se, ei. Ang se lama hamya ha. Hatai sini jaga bang se agi tang. Ungko ni simi 18 ni simi tei jora tang khairiya sa. Carpeting ni kaisa jaga nangkhe. Chemical mixing. Bongni o mosla. Chwng to ang aro mosla kaham khe ta, mosla nai ta kaham khe ta. Jeta aro ang nai phaimani mosla. Abo khe ekdom koki mano. Koki mano. Mo khe ta. Mo nanglaiya. Am bagwi si kaguli bo. Borok no rom kha ta. Yakung kati ke hai ke. Kobong de. Amdi ke ikon de kata. Kacho je paja. Mana aro kun kono rom nyar ke mana kriya kono piece no. Borok ko prung no ta bo. Confirm se boro thok se kri bo bai kamera. Debo se kak mo bo. Mosla gali ma. Mosla gali ma. Ontoto charta gari, pasta gari, tore duita gari jaga ama hai. Omoro gari paikha hingke tei. Ani thani borok tabuk bo sama khwnakha. O je Bhrigu Das ni. Oro kaisa, oro kaisa. Atwi ja thik le abo ba. Berai khaijak. Hambai. Tini Mandai elaka o guri naikha. Tini phungo no obo o road Satpara, obo Satpara o kwlaio, obo wngkha PMGSY. Oro o phungo chini borok rok oro nuklai, nukha je kam khai kwlangmani bo hamya. Obo nugwino oro it rok khurui nailaikha. It khurui naimani pore chwng obo chwng to ani ang niji bektigoto to ani experience kwrwi aswk. Haiphano obo experience kwrwi phano, obigota kwrwi phano obo kisa bujinani bagwi nai ma swngkha buino bo. O PMGSY hingkha hingkhe abo central ni samung, obo wngkha PWD ya, state ni ya. Hingkhe obo to thik no borok khai kwlangkha, hingkhe obo khai kwlangmani borok bwdoi sakna technical tamo kunu dasa. Technical o boni chemical mix, chemical, kisa disturb false tongo. Omo hai khe borok salangkha. Hingkhe tabuk hingkha hingkhe kok ha obo se PMGSY hingkha hingkhe abo central government naio. Hingkhe borok kam paimani pore bo obo central government no nainai. Borok kam paimani pore borok bill maya. Omo je ani, ang ani je jana mote. Hingkha hingkhe bongni central ni kaisa party phainai. A central ni hingkha hingkhe NQM a party rok phainai, o kam ki sothik da wngkha wngya, borok phai jachai khainai, borok inquiry khai paio, khaimani pore o kam wngya kho hinwi borok swi kwlangkha hingkha hingkhe borok kundini bill manglak. Ang niji bo obo chaitoknai, bahai khe obo samung 2 number wngkha, na 1 number na 2 number, ani to experience kwrwi, bwtwi khe khai kwlang obo thangwi. Jaga khe bo jaga o? Obo hwnkhe Satpara o. Obo bwdoi Satpara lama phano, obo to Chokbosta to Satpara. Hingkhe hai phano Obo to bwthak ri rijakha samung tak khai kudi hinwi nai o dui number nugwi no. Hwnkhe tabuk aswk lagator samung khai phaikha. Tabuk o samung off khai tori rikha. Jodi obo dui number khai wngkha hwnkhe obo taisa bomo hai khe khainani aborokno bo kok ma salainai. Obo to chwng action nahanai no. Obono twi action nahanai tei kaisa hwnkha hwnkhe oro Old Mandai to Old Mandai Thaiplokphang PWD road to. Old Mandai Thaiplokphang PWD road to Nolbogla. Nolbogla. Nolbogla jora abo khub lama kaham tongo. Abono bo obo nugwi nai abono se visit ma khaisio. Abono thang visit khaimani khub kaham khe khaikha. Aro kuno aro mosla tosla o saka o je wngkha mosla rimani abo riya sini no chwng thangwi naikha, thangwi naiwi abono a mosla naki romwi naiwi jodi mosom mankha hwnkhe abo narikra ladu khaima hai. Amo hai khe mosomwi jodi dului mankha hwnkhe abo mosla thik tongo. Hino hwnkhe ba hai khe bo dului naikha. Abo thik tongo. Ar bwswk rwjanani nang abo bo nai naikha. Rwjama bo thik tongo. Aro to chini engineer aro executive bobo naikolwi no samung sak tharinai khlai tongo. Aro thik tongo PWD je road aro khlai tongmani. Kintu mo hwnkha hwnkhe chini mote hwnkha hwnkhe mo thik wngjakya. Ang niji bo abo phai kota bo mokol baithang naiphaikha, naiphaiya koi khogwi nailaimani abo yang hasingcha bai bo nas nangya. Oro jodi load gari rok phai nai hasingcha gari wngthung, it gari wngthung phai jodi yang twi kinar twi khe jodi thangkha hwnkha hwnkhe obo chepta wngwi nai, phersajak wngwi nai, bwlapsa kaknai jat omo hai system wngwi tongkha. Obono twi naijak. Obono je lama hamya ta swnamnai, obo khe sabai kok salainai obo tabuk je. Obo to PMGSY, PMGSY central government ni. Hwnkhe obo ni sabo tongo obo mane SDO ba executive engineer. Tabuk khe tabuk jora khe bondo kheno tongnai o lama. Tabuk jora twi apatoto bondo. Erpore nainai. Thanai thaisingo samani o Thaiplokphang abo khe kunu kebengmung rok to kebengmung kwrwi. Abo khe kaham no khlai tongo. Ang niji bo thang naikha. Ar sak tharinai. Aro o executive engineer bo nai.